Fidélia Xanana Gusmão hateten Konstituisaun maka matadalan ba ukun iha nasaun Timor-Leste. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão ho ekipa vizita suku Cribas, postu administrativu Manatuto Vila, munisípiu Manatuto, sesta semana ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão esplika ba populasaun sira katak Konstituisaun mak hatuur ukun iha rai ne'e, atu dehan katak hotu-hotu tenke hakru'uk ba Konstituisaun. Konstituisaun maka tenke ita temi karik hatuur ukun iha ita-nia rai. Maibé, se prezidente rasik mak viola Konstituisaun, ne'e labele bá dehan, bá fali amá ka apá dehan katak, "Ei, tenke kumpre Konstituisaun." Ó rasik la halo ona. Ne'e ka lae? Hanesan ha'u karik mak ha'u la'o iha dalan ne'ebá mak ha'u kaer plástiku ida mak ha'u soe. Labarik sira haree. Depois ida soe iha ha'u-nia oin. Haree, plástiku ne'e. Bá. Não sabe. Lori tiha ba uma. Labarik maka korajen karik, nia dehan, "Ah, be, avó Nana soe tiha. Ah, avó Nana soe tiha. Ha'u soe tiha labele ona." Ne'e mak Konstituisaun, Prezidente da Repúblika, kuandu bá toma pose, dehan jura ba Maromak, ba povu tomak, ba nia an rasik, atu defende Konstituisaun. No atu temi karik dehan obriga hotu-hotu tenke hakru'uk ba Konstituisaun. Iha Konstituisaun temi tenke kumpre uluk para bele haree amá ne'ebá kumpre ka lae, apá ne'ebá kumpre ka lae, xefe ne'ebá kumpre ka lae, polísia kumpre ka lae, ema hotu kumpre ka lae, militár sira kumpre ka lae, governu kumpre ka lae. Maibé ha'u tenke kumpre uluk. Ne'e ka lae? Ne'ebé ita iha problema hanesan ne'e. Xanana Gusmão hateten, la iha razaun atu dada tan eleisaun prezidensiál ho razaun COVID-19, tanba iha rai barak halo eleisaun iha pandemia COVID-19 nia laran. Ita husu boot ba ita-nia rai lulik atu labele dada tan. Tanba iha rai barak halo tiha ona, halo eleisoens iha COVID nia laran. Mas COVID loloos, la'ós COVID bosok de'it ida, bosok hela de'it ita, maibé buat ne'e ita la hatene loloos, sé mak iha, sé mak la iha. Ne'e duni, tenke iha eleisoens. Iha marsu, tenke iha eleisoens ba prezidente. I depois, maka ita haree fali eleisoens ba parlamentu. Hafoin ne'e, eis-komandante da luta Kay Rala Xanana Gusmão vizita mós Eskola Ensinu Sekundária Jerál Katólika Santo António Manatuto. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.